Чӑваш Енри кашни вуннӑмӗш усламҫӑ ӗҫне пуҫарса яма социаллӑ килӗшӳпе усӑ курнӑ. Ку вӑл иртнӗ икӗ ҫулти кӑтарту. Кун пирки Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствинчен пӗлтереҫҫӗ. Предпринимательсене мӗнле пулӑшу кӳреҫҫӗ тата унпа кам усӑ курма пултарать, Елена Дмитриева каласа кӑтартать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловка ялӗнче пурӑнакан Альбина Борисова ҫӗр ҫырли туса илессипе тӑрӑшать. Ҫак ӗҫре ӑна мӑшӑрӗпе ачисем пулӑшаҫҫӗ. Борисовсем кӑҫал 30 сотӑ ҫӗр ҫинче ҫырла пуҫтарса илнӗ. Ҫитес ҫул лаптӑка тата та ӳстерес тӗллевлӗ. Сӑмах май, Альбина ачапа ларнӑ вӑхӑтра хӑйӗн ӗҫне пуҫарса яма шутланӑ. Унччен вӑл нумай ҫул пӗр пысӑк компанире менеджерта тӑрӑшнӑ. Мӗн пуҫламалли пирки шухӑшларӑмӑр. Эпир хамӑр поэтсем ҫемйипе пурте юрататпӑр ҫӗр ҫырлине. Ҫавӑнпа ҫак направленипе каяс терӗмӗр. Шухӑшӗсем нумай, мӗнле пуҫламалла, мӗн тумаллине. Самый пӗрремӗш йывӑрлӑх вӑл, наверное, ӑҫтан укҫа тупас. Ҫак енпе пире питӗ социальный контракт пулӑшрӗ. Социальный контракт пирки эпир соцзащитӑра пӗлтӗмӗр, пире питӗ пулӑшрӗҫ. Яваплӑ ӗҫре пӗрремӗш утӑмсем тума Борисовсене патшалӑх пысӑк тӗрев панӑ. Социаллӑ контрактпа килӗшӳллӗн ҫемьене 250 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех Альбина предпринимательство енӗпе тӳлевсӗрех хушма пӗлӳ илет. Ҫав укҫапа эпир илтӗмӗр мини-трактор тата рассада. Теплицӑсем турӑмӑр. Ҫак теплицӑсенче халӗ пӗр ҫӗр ҫырли ӳстеретпӗр. Тӗллевсем чӑнах та питӗ пысӑка. Пирӗн хӗллехи вӑхӑтра ӳстерес килет ҫӗр ҫырли. Пирӗн хальхи вӑхӑтра эпир ӳстеретпӗр ремонтантный сортсем. Ҫак сортсем пире ҫырла параҫҫӗ майран пуҫласа октябрь вӗҫӗнчченех. Пирӗн плансем ӳстерес килет пирӗн хӗлле те ҫак ҫырлана. Антонина Михеева тӗп хулари илемлӗх салонӗн ертӳҫи. Вӑл та ӗҫре пӗрремӗш ҫитӗнӳсем тума патшалӑх пысӑк пулӑшу кӳчӗ тет. Малтанах хӑй тӗллӗн бизнес-план хатӗрленӗ. Ҫак енӗпе ӑна социаллӑ хӳтлӗх центрӗнчи специалистсем те пулӑшнӑ. Социаллӑ контрактпа уйӑрнӑ 250 пин тенкӗпе Антонина кирлӗ хатӗрсем, сӗтел-пукан туяннӑ, налук тӑкакӗсемпе аренда укҫине саплаштарнӑ. Социаллӑ килӗшӳ программи республикӑра иккӗмӗш ҫул кӑна пурнӑҫланать. Кӑҫал Чӑваш Республикинче 2500 ҫынна яхӑн социаллӑ контрактпа усӑ курса пурнӑҫ шайне улӑштарнӑ. Вӗсене ӗҫе вырнаҫтарнӑ, услам ӗҫне пуҫласа яма пулӑшнӑ, хушма хуҫалӑха аталантарма тӗрев панӑ. 2021 ҫулта ҫакна пурнӑҫлама 400 миллион тенке яхӑн бюджетран уйӑрса панӑ. Ҫитес ҫул та ҫак ӗҫе малалла тӑсӑпӑр. Программӑпа килӗшӳллӗн ҫынсем тӗрлӗ енпе ӗҫ пуҫарма пултараҫҫӗ. Тӗп хулара тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ытларах халӑха пулӑшупа тивӗҫтерекен салонсемпе студисем, вӗренӳ центрӗсем уҫаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех сӗтел-пукан тӑвассипе, пассажирсене турттарассипе, суту-илӳ енӗпе нумай килӗшӳ алӑ пуснӑ. Районсенче вара ытларах фермер ӗҫне пуҫараҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа хуҫалӑха аталантарма, выльӑх-чӗрлӗх, техника туянма пултараҫҫӗ. Палӑртмалла, программӑпа сахал тупӑшлисем, йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем усӑ курма пултараҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫес текенсем ҫакӑн пирки социаллӑ хӳтлӗх е халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче тӗплӗнрех пӗлме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Виктор Степанов, Вадим Владимиров.